Já, við ætlum að núna fara svolítið aftur á bak í tímann. Þannig að í vor eða síðla vetrar að þá kom hingað Jón Karl Helgason og við vorum að spjalla bók sem að kalla má eiginlega kannski fyrstu íslensku skáldsöguna. Það svona vangötur það. Og þetta viðtal varð eiginlega spann svolítið upp á sig og það er kannski saga að segja frá því en Jón Karl Helgason hingað kominn, hann prófessor í íslensku og menningadeild í háskólanum en hérna líka Lena Rohrbach sem prófessor í norrænum fræðum í Basel og Zürich í Sviss og Aðalheiður Guðmundsdóttir prófessor í íslenskum bókmenntum fyrri alda og þau komið að þessari ráðstefnu sem að þú varst eiginlega að reyna að halda þér fram við mig að þetta viðtal hafi orðið hálfpartinn kveikja að því. Já, ég var að spjalla Eirík Laxdal, þennan hulduhöfund sem að reyndar virðist frá uppgöta svona 10 ára fresti. Hann hefur í rauninni verið í umræðu fræðimanna að minnstakosti frá 1940. Fólk vitað af sérstaklega 2 sögum sem hann skrifar, Ólandssögu og sögu Ólafs Þórhallssonar. Og ég einhvern veginn uppgötaði bara sérstaklega eftir að þetta viðtal var svona aðgengilegt að það væri bara komið tími til að uppgöta Eirík enn á ný. En það var líka kannski ítt á eftir mér að Lena hefur verið hluti af rannsóknarhópi út í Sviss sem að hefur svolítið verið að skoða upp af skáldsögunar á Norðurlöndum og hún og doktorsneminnar eru svolítið að horfa á Ísland og ég hugsaði að það þarf bara að kynna þessar rannsóknir hér og það þarf kannski svolítið að setja Eirík í sterkara alþjóðlegt samhengi og kannski rífa svolítið það. Þetta fyrsta skáldsagan? Það er alltaf gaman að rífa svolítið það en það sem ég finnst kannski svolítið frjótt í þessari umræðu að rannsóknarhópurinn í Sviss í rauninni kannski frekar að tala eitthvað sem á kalla skáldsögu vitund eða skáldsagna einkenni sem að eiga sér mjög langa sögu og svo kannski sem bara skjóta upp kolli í fræðitekstum eða ýmsum öðrum bókmenntagreinum en skáldsögunni. Og Eiríkur hluti af þessu? Já, það er svona, hann stendur kannski á öxlunum á mjög mörgum og misgömlum forverum. En Lena, hvernig fannst þú Eirík? Sem sagt, eins og Jón Karl búinn að segja, við byrjum með verkefni texta frá 18. öld í Norðurlöndum, svona almennt og það finnst margar sögur á þessum tímabili sem eru enn skrifin í handrit og samt eru þau að gera eitthvað nýtt og Eiríkur Laxdal eða sögu hans var, hann var einn af fleiri sem nefndist bara svona mjög stuttlega í bókmenntasögunum. Það nefndist að hann reyndi að gera eitthvað nýtt en eins og Jón Karl sagði, það var ekki svona mikið skrifið hann áður og svo byrjum við bara að lesa texta hans og það þau eru bara mjög spennandi og flókna textar sem eru að gera nákvæmlega þetta að bara svona vinna með hefðin og reyna að gera eitthvað nýtt og það passaði mjög vel inn í svona svona kerfi sem við reyndum að skoða bókmenntir frá 18. öld sem vinna með hefðin og reyna að segja sögun svona aðeins á öðrum hætti. Þannig að hann hér upp á Íslandi eiginlega að gera bara sambærilega hluti og fólk út alla Evrópu? Já, einmitt, nákvæmlega, já, einmitt. Og við getum séð að hann vissi mjög vel hvað sem var að gerast í öðrum löndum. Það hefur verið bent á áður að hann nota til dæmis Ludvig Holberg og Niels Klimm. Hann þekkti þessa nýja sögur sem voru skrifaðar í Danmörku eða líka Englandi eða svona ýmislega staðar og bara hann reyndi að gera eitthvað nýtt en hann gerði þetta með að nota það sem fannst á Íslandi. Hann notaði íslenskan hefð, hann notaði sögur og þjóðsögur og allt mögulegt og gerði eitthvað svona sérstakt út af því. Það þá að fólk út alla Evrópu að svona brjóta nýjan lendur? Það vegna þess að þetta hékk í loftinu? Eða það vegna þess að það bara byrjaði einhver og Eiríkur las eitthvað og sagði, já, það svona kraftur í þessu ef ég tek efni sem ég með og nota aðeins öðruvísi?
Já, sko, ég get kannski byrjað og svo getið þið líka tekið upp, en sko, eins og Jón Karl sagði, sko, það gerðist alltaf að svona bókmyndir breytist og svona gerði eitthvað nýtt, en okkur í verkefninu fannst að á 18. öld það eru svo mjög mikið sem í lofti, það við erum í svona í byrjun upplýsingaöld og það bara bókmyndir voru alltaf að reyna svona að nota sögur svona í alþjóðleg svona meining til að segja eitthvað sem var mikilvægt og reyna til að svona segja sögu út af því sem sko hugmyndir og heimspeki sem það sko reyndu að fá fram og á 18. öld það svona hugmyndir upplýsingaaldar sem og þeir taka upp svona hefðir og reyna að segja sögu frá sko, hvað veit ég og hvað get ég ekki vist og þau gera þetta með að nota bókmyndalega hefðir. Kannski getið þið haldið áfram og sagt eitthvað fleira þetta. Þetta eiginlega, spurningin þegar fólk semur svona og það verða breytingar á sambarlega breytingar á mörgum stöðum. Það þannig að við bara sem mannskepnarnir erum að svara einhverjum aðstæðum í tímanum og það vill svo til að við svöruðum svipað af því að við erum að svara sambarlegum tíma. Eða erum við bara alltaf að læra hvort að öðru og pikkum upp svona aðferðir við að segja svona. Ég veit ekki hvort þetta sé burðug spurningin í bókmyndafræðina. Ég held að þar hafi verið eins áður og eins og núna. Það bara hugmyndi liggi í loftinu og maður svona grípur þær. Ef maður svona svolítið næmur fyrir sínu umhverfi og í dag þá erum við að lesa greinar og fara á ráðstefnur eða málþing og við mátum hugmyndirnar alltaf við okkar eigin þekkingu og þannig byggjum við á hugmyndunum og hugmyndasagan heldur áfram og þróast. Og auðvitað verður það stundum þannig að það kemur eitthvað svona nýtt og það verður spennandi eins og þau eru að gera þarna úti að rannsaka upphaf einhvers og upphaf skáldsagnarítunar. Og ég held að það geti vel gerst að það komi eitthvað svona eins og ferskur vindur inn í hugmyndasöguna á ákveðnum tímabilum. Það komi bara tími á breytingur og við sjáum þetta bara í þessum stóru svona straumum og stefnum í bókmenntasögunni að þegar sko rómantíska skeiðið hefur gengið sinn veg að þá komið þörf fyrir nýja stefnu eða nýja hreyfingu og þannig var þetta í gegnum aldirnar en í dag þá vegna þess að fyrri hreyfing gagnast okkur ekki lengur. Já, að einhverju leyti og svo sjáum við til dæmis eins og með rómantíska bókmenntir og slíkt að það fer undir þegar áherslan verður á upplýsingu og lærdóm og gagnsemi þá fara ákveðnar hugmyndir undir og svo spretta það fram með nýrómantík og með sko, þú veist, eitthvað sem hefur verið þá einhvers konar hlíðamenning eða jaðarmenning fyrir að spretta upp aftur. Það einhver þörf fyrir hana vegna þess að einstaklingarnir á öllum tímum eru ólíkir þannig að ef ákveðin sjónarmið verða undir og þykja óskynsamlega eða ónýtsamlega á einhvern tíma að þá spretta þau upp í fyrst kannski gegnum einhverja jaðarmenningu en koma upp aftur. Það sem kafnar undir meginstraumnum. Já, það sprettur alltaf upp og þá alltaf einhver svona nýju formi, þú veist, ekki alveg eins og gamla. En skáldsagan, það ekki, ef hún verður til, það ekki fyrst og fremst bara breyting í svona hugmynd höfundarins eða þess að skrifar hvert mitt hlutverk í sögunni, sko. Ef ég leyfi til þess að móta hana eða ég einhver gerandi í henni eða ég bara endurvarpa henni. Þetta eiginlega svona bara tilvistarlegt svona risastökk í huga höfundarins, eða ekki? Jú, ég held að sko Mikael Bakhtin myndi líka segja þetta því að sko við sem sagt í verkefni okkar við reynum ekki að benda á að þetta var fyrsta skáldsagan heldur en það sko Þú ætlar ekki að finna fyrstu skáldsöguna og raða svona. Það svona meira svona eitthvað sem gerst aftur og aftur og eins og þú sagðir, sko, það eitthvað sem höfundinn hann eða þeim fannst að þau gátu ekki sagt það sem þeir vildi segja með því sem fannst áður. Já. Og þess vegna svona vinna þeir með eitthvað annað. Sko, og ég held að Bakhtin myndi vera mjög sammála með því sem þú varst að segja. Þetta stórt stökk, sko, að ég get eiginlega ekki satt nema ég blandi sko minni afstöð inn í þetta. Það svolítið svona,
Það svo Guð stíga niður til jarðar, sko. En svo kannski annað sem að hluta þessari þróun og það að það eru takmörk fyrir því hvað þú mátt segja og getur sagt og þessi listbröð frásagnar að segja til dæmis sögun í sögu eða segja eitthvað sko undir merkjum skáldskaparins líka leið í rauninni til að fjarlægja sko skilaboðin frá því sjálfum og með því að setja persónur á svið þá getur þú búið til persónur sem að sko ef þú myndir segja þetta sjálfur í eigin nafni þá væru fangelsaður eða ritskoður og svo framvegis. Höfundar allra tíma hafa svarið af sér það sem að persónur eru að segja. Já, og ég held að sko þessi skáldsagnalegu einkenni sem að maður sér að einhverju leyti hjá Eiríki að þau geta líka í rauninni birst í tímaritum eða í svona heimspekilegum samræðum og svo framvegis og þessum tíma kannski skáldsagan ekki orðið til sem einhver svona menningarleg stofnun sem hún í dag. Það fylgir bara ákveðin svona virðing því að vera skáldsagnahöfundur en á þessum tíma 18. öld og 17. öld sko, þá í raun alltaf verið að slá fingur á fólki sem að segja legasögur og svo framvegis og þarna að verða held ég mjög mikil breyting sem að Eiríkur hluti af. En Eiríkur svona utan, hann ekki viðurkenndur í stofnun. Hann eiginlega svona götu. Já, hann náttúrulega eitthvað skonar jaðarmaður en þegar við erum að tala hvernig þessar sko hugmyndir flytjast á milli að þetta maður sem býr í Danmörku og komin í danska herinn á tímabili hann ekkert einhver einangraður sveitamaður á Íslandi, langt í frá. Já, og dregur til sín og það það sem að þið eru að rannsaka. Hann dregur til sín margt sem að gerast í Evrópu. Já. Þú getur bara að sé það í sögunum hans að það bara hann tekur upp sko sem sagt þjóðsaga efni en líka efni frá Íslendingasögunum og líkisögunum en líka alþjóðlegt efni sko hann mjög vel lesen en samt hann svona pínulítið fyrir utan hann ekki enn í kerfi, hann var í háskólanám en hann hrökklast út úr því sko, maður veit ekki svona nákvæmlega hvað sem gerst en hann kom aftur frá Danmörku og við getum líka svona fundið svona í rithöfundatöl og svona notis hann að hann var svona sérstakur og svona undarlega lundaður og hann var svona ekki svona alls með en hann sko, og ég held að það líka vegna þess að sko fólk skildi ekki hvað hann var að gera af því hann var að gera svona eitthvað annað og eitthvað nýtt. Og það þarf ekki að vera hans í einhvern veginn kerfisbundið að leita einhverju þekking og aðferðum í skáldsagnagerð, það getur líka verið hann bara sogar þetta inn í sig svona að þetta hékk í loftinu eins og sattir. Já, algjörlega, en hann samt að reyna að stimpla sig inn, hann líka að reyna að koma sér fyrir í svona menningarlegu samhengi. Við sjáum sko að seint á 18. öld að þá gefur Hannes Finnsson biskup út kvöldvökurnar 1794 og kvöldvakan á þessum tíma hún var orðin þannig að eins og Jón Karl kom inn að það var sífellt verið að gagnrýna fólk fyrir að segja gömlu sögurnar og það var mikið þörf fyrir nýtt efni. Hannes Finnsson kemur þá með efni sem að hann til að vera hollt fyrir börn eða hollara heldur en gömlu sögurnar tröllin og fornmennina en Eiríkur skrifar inn í þessa hefð og hann nefnir sem sagt í Ólafs sögu Þórhallssonar, hann skiptir inn í 4 parta sem heita 1., 2., 3. og 4. kvöldvöku lestur, þannig að hann að skrifa inn í ákveð íslenskt samhengi en vill greinilega svara þessari köllun að koma með nýtt efni sem hann samt svo skemmtilega tekur úr hefðinni sem verið að gagnrýna, úr þjóðsagna, ævintýrahefðinni og fornsögunum en einhvern veginn setur það inn í nýtt samhengi, hann vinna með það upp á nýtt og reyna að leggja sitt greinilega að mörkum til þess að svona endurnýja kvöldvökuhefðina og hvað fólk að hlusta á. Hann að reyna að koma nýjan tón inn í þetta vegna þess að mentamennirnir að gagnrýna þetta. Við séum alltaf að hjakka í sama farinu. Við séum alltaf að hlusta á sömu tröllasögurnar. Þannig að hann greinilega að reyna að koma með þetta með nýja rödd inn á sama tíma og hann að vinna með hefðbundið efni. Það til þess að geta endurnýja tröllasögurnar. Já. Það veist að vera hafnaðin. Nákvæmlega. Já, hann brýtur náttúrulega alls konar reglur, sko. Þetta til dæmis saga Ólafs. Það voru náttúrulega ekki reglur eða það? Jú, mikla reglur þetta í samfélaginu og mikið svona félagslegt taumhald sem að kannski kirkjan stendur fyrir og auðvitað dómstólar og það eru alls konar réttarbætur og ýmislegt í gangi. En sko
Ólafur Þórhallason, hann kannski svona hinn íslenski Casanova. Það mjög mikil áhersla á holdlega nautnir. Þetta mörguleiti svona kannski feminísk rit hjá honum, myndið ekki taka undir það? Jú, hérna komum við inn í Hulduheima þar sem konur stjórna, þær eru skólastjórar og dómarar og já, þetta er og ekki bara þetta, en konur eru líka að segja sögur frá. Það er svona marga þættir byggt inn í sögunni og það eru mjög oft konur sem eru að segja þessa sögur frá. Konurna það fengur rætt í sterkar konur í hans höfundaverki. Hann Ólafur fer náttúrulega eins og Jón Karl sagði milli kvenna svolítið sem hinn íslenski Casanova og við getum fylgt honum eftir í gegnum þessi ferðalög en það sem mér finnst skemmtilegt við hann er þú veist að við getum litið á hann frá mismunandi sjónarhóli og ég sem kem minn bakgrunnur er eiginlega tvennskonar af því að ég var lengi og kendi, var kennari í þjóðfræðinni, þá kendi ég þetta sagnamenninguna og þjóðsögurnar, ævintýrin og allt þetta, en sterkari grunnurinn er svo íslenskan þar sem ég er núna, þar sem ég er með miðaldabókmyndirnar og svona svolítið eftir öldum og þú veist og minn áhugi einhvern veginn snýst þetta tengi þetta saman, þannig að þegar ég les í persónuna Ólaf Þórhallason og fylgjónum eftir í gegnum öll þessi ævintýri og kvennamál og allt þetta að þá líti ég einhvern veginn frekar á hann sem, fyrir mér er hann svona persónugervingur íslenskra sagna hefðar að því að þú veist, hann er alltaf að lenda í nýjum og nýjum ævintýri, við getum þá alltaf greint, þú veist, hvar Eiríkur, hvað hann fekk hugmyndirnar, hvert hann sótti sögurnar og hvernig að raða þessu saman, þannig að þú veist, fyrir mér er Ólafur svona einhvern veginn að ganga í gegnum sagna hefðina bara og þú veist, hann er svona lifandi persónugervingar hennar, allt sem hann gerir, allt sem hann snertir kemur við, það skapar nýja sögur sem er samt hefðbundin. En hérna er samt verið að velta fyrir sér að þú er með sagna hefðina og svo kemur Eiríki og allir við búm, hérna er orðin skáldsaga. Þannig hann er ekki bara að ganga í hefðinni, hann gengur í gegnum eitthvað hlið eða hvað? Þetta bara... Já, það finnst mér finnst þetta mjög áhugaverð spurning og ég veist að Lena hefur mikið þetta að segja, en þú veist, ég kem sem sagt úr þessum miðalda grunni og sumir tala í sambandi við miðaldabókmyndirnar hinna löngu miðaldir, þar sem við höfum miðaldasögurnar, þær lifa fram eftir öldum, en þær breytast líka. Og ég er akkurat í öðru verkefni núna að vinna með sögu sem var til 18. öld, sem er Huldarsaga, og Huldarsaga er þá lengri gerð sem ég er að lesa núna, svo líka styttri gerð og svo eru vísbendingar að hún hafi verið til á 13. öld. Svo er glötuð, þannig að við höfum bara þessar 2 sögugerðir frá 18. öld og 500 árum síðar. Já, og þegar ég er að lesa núna þessa Huldarsögu lengri, hún er ótrúlega flókin og ég syns að rúmlega hálfnu með hana og ég þarf alltaf að hafa í huga býtu, já, hver var Hárekur konungur og hver, þú veist, að því að þetta er svo margir og það er endast að bæta inn köflum og söguþáttum af nýjum hetjum og köppum en það er alltaf einhver þráður sem sagt í gegnum söguna og ég er svo spennt að því ég er að nálga síðari hlutan og þeir sem hafa komist í gegnum söguna áður, það er ekki margir, hún er mjög flókin, þeir hafa sagt hún verður óskýr og þú veist, þú hættir ekki að ráðið og reki þræðina. Ég er mjög spennt að koma að því að stigi í sögunni því að nú ég er ennþá þannig að ég sé hvað höfundurinn er að gera með öllum tengingunum, þannig að þetta er að gera samt á 18. öldinni en það er samt eins og segir, það er einhver skil sem verða með Eiríki því að hann er ekki bara að bæta endalaust við þáttum úr gömlu miðaldahefðinni. Hann er beinlega að vinna með og þætta saman og búa til persónur eins og Ólaf sem hann mótar í gegnum litlu sögu. Þú myndir segja að Huldarsaga verið skáldsaga? Ég myndi segja að Huldarsaga myndi sverja sig algjörlega í miðaldahefðina, þú veist með því að endalst að bæta því þáttum, en svo komið ný vitund inn í Ólafssögu Þórhallasonar hjá Eiríki vegna þess að hann notar sagnahefðina til þess að móta sögu hetjuna, eða hvað? Já, og ég myndi kannski segja að það ekki svona mikilvægt hvort texti sé skáldsaga eða ekki, heldur en að tala að skoða hvernig textin virkur eða það er kannski ekki svona mikilvægt eða kannski ekki hægt heldur að setja svona punktur og segja að þetta er fyrsta skáldsagan heldur en það er alltaf að gerast eitthvað og það er svona tímabundin og það eru mismunandi hugmyndir sem eru í lofti og það er mikilvægt að bókmyndir virkja og eru að geta sagt í frá það sem maður
myndi vilja segja frá, skilur þú, svona, sko, það kannski ekki, það finnst kannski svona skáldsögulega textar á öllum tímum. Og kannski, sko, við erum alltaf að hugsa svolítið söguna og þróun í menningu sem eitthvað svona líflegt fyrirbæri, en kannski fer það í hringi eða í spíral. Og mér finnst til dæmis athyglisvert að Ólafs saga kemur í fyrsta sinn út af bók 1987 og Þorsteinn Antonsson og Maríanna Þorsteinsdóttir þau rauninni vinnalgjör stórvirki að gefa út í rauninni þessi 2 stóru verk Eiríks að því að Ólafs saga kemur svo 2006 og þau verða með okkur á ráðstefnunni núna á föstudag og laugardag. Mjög gaman að fá þau með í þessa samræðu. 1987 þá er Sjón sem verður síðasti fyrirlesarinn okkar. Hann er svona hefja sinn feril sem höfundur og hann finnur gríðarlegan skyldleika við Eirík og svona hans fagfræði. Og maður getur tekið fleiri höfunda frá sama tíma sem að stíga fram. Það í fréttum núna að Salman Rushdie sé að koma til landsins. Hann er svona kannski einn af þessum nútíma Eiríks Laxdals höfundum eins og Sjón. Og það er svolítið gaman að Ólafs saga kemur inn í bókmenntasöguna leið og þessir svona höfundar sem eru sjálfir að sækja hefðina, sjálfir að sækja gömul listbrögð, en eru raunin alltaf settur undir merki postmodernismans. Og ef við hugsum þetta sem hring, að þá kannski vorum við aftur komin á svipaðan stað, hérna á 9. áratugnum, eins og Eiríkur var kannski undir lok 18. aldar. Þá það líklega þannig að bækurnar voru gefnar út inn í samtíma sem að þurfti á kannski svona smá endurnýjun að halda. Það sem að svona miðalda söguþráðurinn hljómaði allt í einu skýrlegri heldur en þessi móderníska bygging sem að skáldsagan gat orðið. Og þetta var margt verið að lista upp. En varðandi skáldsöguna því að við erum að tala um hana og þú ert að tala um svona gamla texta á Íslendingasöguna, það er svona samhengi íslenska bókmennta, er það ekki til eitthvað? Skáldsagan er náttúrulega bara pínlítill hluti þar. Það er náttúrulega okkar sagnahefð er bara sögurnar gömlu og í gegnum alls konar miðaldatexta yfir í þjóðlegan fróðleik og sagnaþætti og skáldsagan sem að kannski bókmyndafræðin hefur með mest verið að horfa á og raða saman og búa til einhverja svona þráð út úr er kannski ekkert svo stór hluti í íslenska bókmynda. Nei, kannski ef þú skoðar það sögulega þá náttúrulega er það svona á seinni áratugum, kannski ekki fyrir á 20. öld sem hún fær svona miðlægt gildi. Já, og þá kemur löngunin að finna fyrstu skáldsöguna sem að svo segir maður við hérna yfirgefum þann tíma þá náttúrulega kannski við bara minni á að því að vita sko hvort við getum eyrnamerkt okkur eina sögu sem fyrstu skáldsöguna. Já og það sem kannski gerist með svona þessum bókmenntahugtökum að þau verðum leið útilokandi og bara ef maður skoðar 18. öldina það sem í gangi þar að það er miklu fleira heldur en sko textar á borð við Ólafssögu og Ólandssögu og hérna það er eins þegar við skoðum Íslendinga hérna sögurnar þær verða svona miðlaðar í umræðu okkar miðaldabókmenntir og við gleymum öllu hinu og það sem ég langar að tala um á ráðstefnu núna er í rauninni tímarit sem heitir Ármann og Alþingi sem að Baldvin Einarsson gefur út í félagið Annar mann 4 ár í kringum 1830 og þar eru bara mörg einkenni sem að sko eru mjög lík ritum Eiríks en að því að við erum komið eitthvað svona bókmenntahugtök að þá setjum við þetta alveg í sikkvort flokkinn og það er aldrei talað um Baldvin Einarsson sem merkan skáldsagna-höfund en kannski bara ástæða til þess eða kannski að líta á sumt af því sem að Eiríkur er að gera sé bara mjög líkt í sem að upplýsingamenn voru að gera undir öðrum formerkjum og það var eiginlega það sem ég hef svolítið af í þessari rannsókn Lenu að sko það er rauninni ekki verið að leita fyrstu skáldsögunni heldur svona að skoða einkenni sem að skjóta upp kollinum í mjög ólíkum textum og ólíku samhengi. En leyndardómurinn Eirík er ekki það að hann hafi verið týndur og fundist. Leyndardómurinn er það að hann týnist alltaf aftur. Og þá er það, geti maður haldið, kannski er þetta bara ekki góða bækur sko, sem það er bara vonlaust að tróða þeim inn í það að almenningu fara að lesa þetta og fara að vitna til þess og þetta verði einhvern veginn lifandi hluti á okkar menningu, sem að við möndum samt ætla að við þyrftum nauðsynlega á því að halda því að íslensk menning á ekki mikið dót sko. Já, bara þessu er svolítið skrítið að íta þessu að vilja ekki hafa þetta með.
Það var eitt að þetta væri bara ekki nógu gott. En hinn væri kannski líkt sem að þú ætti að segja að sko skilgreiningin á okkur bókmenntasögunni væri bara svo þröng að hann hefði ekki fengið að vera með. Það var svona að stofnunin hafi ekki leyft honum að vera með. Hvort það? Að almenningur nennir ekki að lesa hann eða stofnunin hélt honum utakars? Kannski bæði sko, ég held sko, hann var svona inn á milli kerfi, hann var hvorki, það var sko, sögurnar hans voru hvorki miðaldahefðir, né svona moderna skáldsögur og þess vegna var hann svona inn á milli og það, sko, textar hans eru pínulítið erfiðar að lesa, það ekki svona einfalt lesing, þú þarft að virkilega að halda áfram og það er flókið og það er þættir í þáttum og það er ekki svona einfalt að býta hvað þú ert svona nákvæmlega og þess vegna það er ekki svona, kannski svona lestur þegar þú myndi vilja lesa á sofanum, svona á kvöldrum, að því að svona, þú þarft að vera svona, þú þarft að vilja lesa textana hans, en sko mér finnst það er mjög skemmtilegar og mjög áhugaverðar, en ég held að hann var á milli kerfi, kannski, og samt líka svona, já, kannski ekki svona einfalt að bara koma í bandi við og líka, þetta er í rauninni tímaskekkja að þessi höfundur er að koma út þarna, sikkurum við aldamótin 2000, þannig að hann var náttúrulega, það voru ekkert margir sem höfðu lesið hann í handritum. En menn vissu af þessu. Menn vissu af þessu og einhverjir svona fræðimenn höfðu verið að skoða hann og ég lít nú þannig á að það er ekki fyrir en þarna sem að einhver er með handritið og segir þetta á erindi. Já, sko, Steingrímur J. Þorsteinsson skrifar heilmikla bók um Jón Thoroddsen sem er fyrsti íslenski skáldsagna-höfundurinn svona lengst af talin vera og, en hann hins vegar hefur alveg kynnt sér það sem er í handritum og hann alveg kinkar kolli til þess og segir, þú veist, það er kannski, maður ætti kannski að tala um þessa bók og þennan höfund. En svo kemst hann samt að þeirri niðurstöðu Jón Thoroddsen sé nú aðal maðurinn en það er í rauninni ekki fyrir 1987 og 2006 sem að kannski eru skapast forsendur til að taka Eirík inn og ég meina þið værið aldrei að vinna með Eirík í ykkar verkefni nema því að við eigum aðgengilega prentaðar útgáfur en svo er þetta náttúrulega lögmál í allri bókmenntasögu að eldri verk þau auðvitað gleymast þau, það liggur í tímans eðli. Og mann og konu í dag. Nei, ég er alltaf fullur það er enginn á Íslandi að lesa þessa bók í dag. Þetta er ekki á neinu náttborði. Nei, þess er helst náttúrulega tróðið að fólki sko í gegnum skólakerfið. Eða bara í námskeiðum sem að kendur í íslenskunni. Já, sko, fyrir mér að þá er þetta aldrei spurning um einhver sé haldið fyrir utan eitthvað vegna þess að sko bókmenntaarfurinn okkar er svo gífurlega stór. Nú, ég var aldrei að vera lítill. Nei, hann er svo stór að þú ert, sko, við erum ennþá að uppgöta sögur sem ekki hafa verið gefnar út og eru bara í handritum og það sem ég finnst mjög skemmtilegt að gera og ég reyni að gera þetta þegar ég er að kenna eða þegar ég er að leiðbeina MA-ritgerðir. Fá stúdenta til mín sem eru komin það langt að þau ráða við slík verkefni að þá byrja þau að gefa út sögur sem hefur aldrei komið út áður á prenti, skrifa inngang sem að sko staðsetur sögun einhvers staðar í bókmenntasögunni. Þetta hef ég verið að gera og dregið fram svona nokkra sögur sem að sko hafa verið týndar eða engin lifandi maður lesi sko og þarna höfum við ennþá fullt af sögum og fyrir mér er sem sagt bókmenntaarfurinn okkar það stór og sagna menningin og þeir sem hafa starf í háskólanum eða Árnastofnun og starfa við það að rannsaka bókmenntir, þeir eru til dæla fáir. Þannig að þegar við erum að velja verkefni, þá ræðist það mjög ofta því að svona, hvað liggur í loftinu, hvaða verkefni er í gangi og hvaða verkefni verið núna spennandi að setja í gang og það kallast á í samfélagið. Þú veist, það kemur allt innu einhver svona jarðvegur fyrir það að stofna verkefni sem heitir Yfir náttúran í miðaldabókmenntum eða hlutverk kvenna og eitthvað að því að fræðimenn reyna að tala til samfélagsins og þá náttúrulega bara verður ýmislegt ekki beint út undan, það er allt þarna, kemur tími til þess að taka það, þannig að það er aldrei meðvituð eitthvað svona að skilja eitthvað að því það er eitthvað jaðar og að Eiríkur þykir ekki
nógu fínn eða spennandi, þú veist, sem hann virkilega spennandi, svo þegar kemur svona rannsóknarverkefni, þú veist, þá vilja auðvitað bara allir taka þátt í því út frá sinni þekkingu, þannig að þetta meira spurning það, hvað margt í gangi, þú veist, og hvað fólk þegar það fer að rannsaka eitthvað ákveð, og þá getur það tekið nokkur ár, þú veist, þetta allt svona stór verkefni. Ég þarf að taka strætó til Hveragerðis á morgun. Myndirðu mæla að ég væri að lesa Eirík á leiðinni? Nei, ég held bara, þú veist, einhvern tímann þegar eins og Lena sagði, þegar þú ert virkilega fókuseraður á að nú ætlar að lesa Eirík og þú ætlar að halda öllum þráðunum en ekki fara að horfa á hraunið eða þú veist, þá lestu Eirík. Það er léttar en Huldarsaga sem þú ætti að lýsa, sem að ég hljómaði eins og við ættum að halda bara Íslandsmóti í það hvort að fólk kæmist. Já, ég mjög spennt sko að fara í gegnum hana alla og þú veist, og svona bókmenntir sem sífellt að koma nú óvart. Þetta bara sýnir að það svo margt eftir í rannsóknum á íslenskum bókmenntum og ég reyna að segja það einhvern veginn við mína nemendur, það margt fyrir ykkur að gera. Ef þið takið íslenskuna alveg í B og svo í MA, þá margt fyrir ykkur að gera. Það margt ennþá í handritunum, það bara mjög margir þræðir sem að hafa verið og okkur ekki gefist tími til þess að rannsaka hingað til. Það svo margt að rannsaka. Og svo náttúrulega annars spírat við þessu, sko, ég myndi náttúrulega bara mæla með þú reyna að hlusta á Eirík á Storytel eða einhverju efnisveitu og kannski líklega ekki komið þangað inn. Og þá kemur þessi spurning, þetta flókin saga til að hlusta á? En þessi bylting sem að verða núna... Það getur alltaf verið því að hér var sagt að hann hefði samið þetta fyrir kvöldugur, sem eiginlega Storytel síns tíma. Nákvæmlega, og það svona annar spírall að sumir svona harma það að fólk sé ekki að lesa lengur, sé að hlusta sögur. En þetta var bara hinn útbreidda neysla á bókmenntum, það var í gegnum eyrun. Og líklega hefur Eiríkur kannski farið á milli og verið að lesa upp úr þessu riti og kannski bara hafði fólk svolítið öðruvís innréttaðan heila á þessum tíma og gat einmitt munað sögu mörgkvöld eftir í tíman og svo framvegis við. Kannski kemur svona sagnamennskan aftur að þeir eru búin að hlusta á fólk lesa sögurnar, þá áttu okkur á því að það eiginlega betri að bara einhver segja okkur þetta. Já, hún í rauninni komin aftur. Það fáir sem að náði að lesa þannig að frásögnin verði jafn áhugaverð og einhver bara að segja mér þetta. Já, ég hef einmitt hvatt mína nemendur sem að kenna í grunnskólum til dæmis. Ég bara beinlinnis beði þau að prófa þetta. Lesiði þessa sögu eða þjóðsögu, ævintýri eitthvað fyrir hópinn og reynið að taka svona púlsinn á því hvernig athyglin komið svo aftur og segið hana. Segja hana með svona ykkar orðum og einhverju svona látbragði og þú veist einhvern veginn og hvernig athyglin þá og þau sem hafa gert þetta eru sammála að það að segja sé miklu skilvirkara, skili sér frekar svona frá mannesku til mannesku þannig að sitið betur eftir heldur en að lesa textan. Ok, þannig að ég hlusta á Eirík á leiðinni í Hveragerði og finn svo eitthvað í Hveragerði til að segja söguna. Það verður það besta. Herðu, skemmtilegt að fá ykkur og verður ótrúlega skemmtileg ráðstefna. En af því að við erum lítil þjóð með mikla minnimáttakennd, að þú kemur frá Sviss í norrænum fræðum og talar íslensku og ert að rannsaka íslenska bókmenntir. Af hverju? Af hverju? Það góð spurning. Hvað kom fyrir þig eiginlega? Já, mér fannst bara tungumálinn frá Norðurlöndum mjög spennandi og ég var með fjölskyldu í Danmörku og skildi dönsku þegar ég byrjaði og svo held ég bara áfram og hafði mest áhuga á nútíma bókmyndir þegar ég byrjaði en svo fannst mér bara mest spennandi að lesa norræna texta frá miðöldum og seinna bara og já, mér fannst bara þetta bara mjög áhugaverða textar og mjög áhugaverða bókmyndir og þess vegna held ég bara áfram þannig, Þetta samt tengis svolítið sem við erum búin að vera að tala um postmodernismann og þeirra svona miðaldatextar koma aftur og þú að lýsa því bara í þínu lífi að þú hafði meiri áhuga á nútíma bókmyndum svo sógastu inn í einhver texta og ég man bara eftir þessu þegar ég var sjálfur að lesa þegar komu þýðingar á svona miðaldabókum evróskum og mér fannst það bara allt í einu þetta bara einn eðlilega sagna mennska, svona segir maður sögu. Það kannast við þetta sem svona leyft að vera svona ángar hér og þar og svona óljóst, þessi bygging ekki alveg og þannig að
Þannig að þú eru upplifið þetta í þínu prívatlífi, miðaldir kölluðu á þig. Já, og eins og Aðalheiður búin að segja, það svo mikið sem órannsakað, svo margar spennandi texta sem við vitum ekki mikið og mér fannst það bara spennandi að fara inn í því og sjá hvað sem finnst og hvernig hvernig reyndi fólk áður í tímanum að segja sögur og bara svona, þess vegna, finnst mér núna bara eldri bókmenntir meira spennandi en nútíma bókmenntir. Og það er ekki þannig að maður sé að hverfa á nútímanum inn í gamla daga, heldur sækja með texta í gamla daga til þess að skilja betur. Og það getur meira verið að það komi upp á þessari ráðstefnu að þarna séu textar eftir Eirík sem við eigum eftir að átta okkur á að eftir hann. Þannig að það ekkert öll kurl komin til grafar. Þannig að leyndardómurinn Eirík heldur áfram. Hann heldur áfram. Það gaman að fá okkur Lena, Aðalheiður og Jón Karl. Það ekki. Fyrir. Já, ég þakka líka öllum gestum okkar sem hafa komið hingað í kvöld og Birni Þorláks fyrir hans viðtal og Laufey og Pétri fyrir að taka upp og senda út. En ykkur þakka ég sérstaklega sem að breyti þessu spjalli okkar í fjölmiðlun og bendi á eins og ég gerir stundum að samstöðin byggðist upp á góðu umtali. Fólk sagði frá efni sem að það hafði heyrt hér og séð og benti vinum og vandamönnum á að það má finna efnið okkar á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum. Við erum í útvarpinu á stór höfuðborgarsvæðinu. Þar eru við á FM 80 og 9,1 og þessar sendingar nást svona upp á Snæfellsnes, upp eftir Borgarfirði og upp að Litlu kaffistúð út á Reykjanestá. Fyrir utan þetta svæði má hlusta á útvarpssendingarnar á spilaranum. Það var reyndar einhver högt á því í dag en vonandi það komið í lag. Spilarinn bæði á vefnum, það spilari.is og svo spilarinn líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum, þar sem net á annað borð. Við erum í sjónvarpinu, þeim sem að fá sjónvarpið sitt frá símanum. Þar erum við númer 5 á fjastýringunni. Þar má horfa á efni samstöðuna 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan á þessu hring, samfélagsumræða við þetta rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðunar. Kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínu viðskiptunum líka upp á efni frá samstöðunni. Samstöðin tilmæverkefni og það svo ekki hægt að sjá fyrir endan á því en draumurinn að okkur takist að byggja hér upp öflugan umræðuvettvang og fjölmiðil. Og það hefur okkur tekist vegna þess að hluti af áhorfendum og áhorfendum hefur gerst áskrifandi. Lagt til stöðvarinnar 2.500 krónur á mánuði. Þú getur sleitt í hópinn með því að fara inn á samstöðun.is. Það hnappur sem ástendur áskrift og það getur skráð þig. Þú mátt borga meira þú vilt og þið sem kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina. Þannig allt sem við sjáum hér og heyrið í boði áskrifanda og við þökkum kærlega fyrir. Næst verður rauðaborðið hér á morgun, þá verður það sem við kallum vikuskemmtur. Þá mun Oddný Eir Ævarsdóttir fá gesti og fara yfir fréttir vikunar. Það sá þáttur byrjar klukkan 4 og svo tekur bara helgardagskrán við og alls konar þættir sem eru á vegum samstöðunar. En ég þakka fyrir í bili og segi góða nótt. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.